¿Cuáles son los errores más comunes que ves en consulta a diario que cometemos todos a la hora de cuidarnos la piel? El desconocimiento, fíjate. Mucha gente que no se protege del sol o que limpia la piel en exceso, que la limpia insuficientemente. Muchísima gente tomando un montón de suplementos que no tienen ningún efecto para que les crezca el pelo, Vale. tomando un montón de colágeno, vitaminas para la piel que no te están llevando a ningún sitio más que a tener una orina muy cara, de forma innecesaria, es decir, champús anticaída. Muchas veces también el marketing, ¿no? Pues lo que nos quieren vender tiene más peso que la ciencia no tiene tan buen marketing.